või mis iganes auto, mis on nagu väike, kiire, kõik vännavad seda millegi pärast. Kas vahet pole, kas ta kaotab, kui kiired on, pole ka vahet, aga sa eristud ja see on nii lahe. Jah, kui spetsiaalkiirendusautod on hästi pikaks venitatud, et nina nii palju ei tõuseks ja sul on ette antud, palju selle teljevahe võib olla ja on eesmärk hoida pikana autot, siis...